Kandidatu Prezidente Repúblika Angela Freitas husu Tribunál Rekursu atu loke fali kaixa de votus hodi verifika loloos boletin votus antes hasai desizaun finál. Deklarasaun ne'e fó sai husi kandidata independente ho númeru sorteiu 3, Angela Freitas, iha bairru Formosa, Dili, domingu loron 27 fulan Marsu tinan ne'e. Tuir kandidata independente Angela Freitas hafoin CNE ho STAE halo apuramentu nasionál ba boletin votus, deskonfia iha manipulasaun wainhira prosesu kontajen de votus remata. Tuirmai, ami hakarak hato'o, i mós fó hanoin ba STAE no CNE atu hala'o kontajen apuramentu independentemente ba prosesu ne'e tomak. Tanba ita haree husi kontajen ne'ebé ke la'o daudaun, hetan apuramentu finál, ne'ebé ita haree katak iha númeru ne'ebé ke ita haree, deskonfia iha manipulasaun ba prosesu kontajen ne'e. Tanba iha screenshot, iha primeiru ne'ebé ke sai husi CNE, liuhusi televizaun, no mós média eletróniku. Rejistu votante, 554.118. Maibé, depois de kontajen, prosesu kontajen apuramentu, husi STAE, 647.172. Husi fali CNE nian, 650.910. Diferensa ne'ebé ke boot tebes, indikasaun manipulasaun ne'ebé ke ita haree, presiza ita hotu nia atensaun. Liuliu husu ba CNE no STAE atu halo klarifikasaun loloos, númeru votante ne'ebé hola parte iha eleisaun prezidente, tanba iha kontajen no apurasaun, indikasaun manipulasaun ne'ebé ke grave tebes. Ne'e ita koloka ba krime eleitorál ne'ebé ke tuir loloos labele akontese. Ya. Angela Freitas lamenta tebes ho númeru kontajen votus ne'ebé CNE ho STAE fó sai, tanba númeru kontajen de votus diferensa tebes. Husi kontajen CNE nian, iha diferensa 96.792. Lamentavel tebes iha prosesu sira-ne'e hotu kontajen ne'e, tanba ne'e duni kandidatu husu atu CNE ho STAE tenke iha klarifikasaun ba povu tomak, tanba povu nia votu ne'e importante tebes, ya. Determina tebes futuru nasaun ne'e ba tinan 5 oin. Se ita kontinua na mesma ho situasaun ne'ebé ke ita hotu hatene, akompaña durante 20 anos, ita sei la hadi'a sistema ne'e, sei rezulta ba futuru sei aat liután. I liuliu mós ba iha tribunál. Antes de atu bele hasai desizaun finál, ha'u hanoin katak tribunál mós tenke iha responsabilidade ba votu ne'ebé ke husi povu, i ha'u hanoin katak di'ak liu loke fila fali kaixa sira-ne'e atu klarifika loloos. Klarifika loloos sistema manipulasaun ne'e ho loloos importante tebes, tanba povu nia votus importante. Lamentasaun hanesan mós mai husi António Tomás do Amaral, alias António Aitahan Matak, apoiante kandidatu númeru 14, José Manuel Ramos Horta. Entrega ba tribunál, molok atu fó sai ba fali eleisaun, ou la ba eleisaun, entre rua ne'e tenke halo uluk balansu, no observadór sira hotu tenke pidi atu be votu ne'e, tanba povu ne'e, buat ida ke votu ba 5 anos nian. I labele viola ema nia vota, no labele aumenta, no labele diminui. Ne'e maka rekomendasaun ne'ebé maka ha'u nu'udar ema ida ne'ebé maka partisipa hotu kampaña, I ha'u hakarak husu para atu tribunál molok fó sai. I fó sai ho justu no loos. Labele aumenta no labele diminui. Ida-ne'e maka ha'u hato'o. Aleinde ne'e, tribunál tenke klarifika loloos votu sira antes fó sai desizaun finál. Reportajen Imelda Fátima, Televizaun Timor Post.